ag immert bar sioclad. No. Tá mé iontach mór le má daidú agus bhí muid a caint agus imríonn mé peilgéalach le má daidú eile agus nuair teamsa ag teach mo mamú imríonn muid cartaí le chéile agus caníonn sí bar sioclad dú. A mu sé yay! Imríonn muid bar sioclad. Bhíon ag codú ar an arm le adú agus an sin ar támas creighne ar an arm. Bhíon má amú ag dean bradan dú agus an sin bhíon codú ar crack againn an sin an amna feim me choilíoraithe agus bhíon muid ag arc ar an talafis. An rud is fearr faoin má sheantuismitheoirí má tá sé deas cinnealta agus deanann sé éireacht a thuirt éire dú. Bhíon ag caint le mo sheantuismitheoirí agus má tá deachreachtaí agam me tugann siad le comhairle dú. An rud is fearr ó má sheantuismitheoirí. Nuair a thaim go Castle Rock tá an cíiste ré dhéanann má bhamú atá ionteach blasta agus an duine a dhéanann má deadú ionteach blasta agus tá sé ionteach cinnealta dú. Is bra liom cucracht má bhamú agus is bra liom curasteach le curasteach ar má deadú faoi peil. Is mór liom má bhamú mar tá sé ina gcónaí ag tír óhain agus tá sí agus stopaí muid le choilíoraithe leithí agus nuair tá muid a gcóil a bhaile tugann sí mé sin dúin agus is bralam sin. An rud is fearr liom faoi má sheantuismitheoirí na tugann siad mé sin dú agus bhíon muid ag arcar scanan le I gol áitiúla spríúla agus ag tuairt budial donna hiúin. Agus sin rap